した。シートベルトをお確かめください。お使いになった座席のリクライニングとテーブル、フットレスト、レッグレストなどを元の位置にお戻しください。手荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下にお入れください。化粧室のご使用はお控えください。Dear passengers, we are now making our final approach. Please securely fasten your seatbelt. Please return your seat, table, footrest, and leg rest to the original position. Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. Please refrain from using the lavatory. Thank you.
をお届けできるまで大変時間を要する場合もございます。携帯電話、タブレット端末、カバンなど、自国や口の上のもの入れをどうか少しための上をお降りください。皆様お待たせいたしました。ただいま前方のドアが開き